Hai teman-teman, kali ini Master akan membuat jamu tradisional beras kencur yang seger banget. Minuman herbal yang satu ini di samping memiliki rasa yang nikmat, ternyata memiliki segudang manfaat. Apalagi di musim pancaroba begini, flu batuk banyak melanda ya, cocok banget untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita. Nah, bagaimana cara membuatnya? Tonton videonya sampai habis. Pertama, siapkan kencur, ini hasil panen di kebun, nanti akan Master ambil 2 genggam ya, tidak dipakai semuanya. Selanjutnya 3 sendok makan beras, sebelumnya sudah saya sangrai ini, kemudian rendam dengan air minimal 1 jam, ini saya rendam selama 2 jam ya. Selanjutnya buang airnya, kemudian ini 2 genggam kencur yang sudah saya kupas dan cuci bersih. Jika sudah, selanjutnya blender keduanya, tambahkan 300 ml air di sini. Blender hingga semuanya halus ya. Nah, di sini untuk berasnya wajib direndam agar mudah hancur ketika di blender. Selanjutnya rebus bersama gula merah dan juga jahe. Untuk airnya total keseluruhan 2 liter ya. Masukkan gula pasir, untuk resepnya ada di bawah atau bisa teman-teman lihat di deskripsi di bawah judul. Selanjutnya Master tambahkan air perasan jeruk nipis, ini 1 buah jeruk ukuran kecil karena stok asam jawanya sedang habis. Kemudian 1 lembar daun pandan ukuran kecil, rebus sampai mendidih dan tanak ya. Selanjutnya tunggu hingga dingin baru saring dengan saringan tipis, atau bisa pakai kain bersih jika tidak ingin ada ampas yang ikut ya. Nah, minuman beras kencur ini ternyata memiliki banyak sekali manfaat ya. Apa saja manfaatnya? Ini dia. Selanjutnya jamu beras kencurnya sudah siap dinikmati. Minuman yang satu ini dulu sering sekali Master minum ketika masih kecil ya. Banyak sekali ibu-ibu penjual jamu tradisional yang jalan sambil jualan. Rasanya segar dan ternyata kaya akan manfaat. Bisa diseduh hangat maupun dingin, keduanya sama-sama nikmat ya. Baik, sangat mudah bukan cara membuatnya? Selamat mencoba!